Regarding EJ shooting incident nga napasama ko EJ Barangay Rayuray at tay Parabangon, may pakamo natiliw mo tiya suspekan tatay 7:20 AM ti agsapa babaan iti panag-follow up lagi ito'y investigator kan intel tayo kat nasa pulan iso nga tata ada iso na to'y Batak City Police Station tapno sangon na dya kaso nga mabalin nga maikuha kanya na maikaso kanya na mabalin nga dahil ito'y kat prostrated murder mabalin nga maipile nga kaso kanya na ano kanya minti napasamak sir wala na mga nayan iti retoy sigun iti investigation agay ayam da iti baraha anto adati handa nga nagkinawatan iso nga iti nagkaroon ti heated argument hindi gusto ko mga agawid da iti kwan agawid da ito'y victim adamot ang tinangagda nga putok ti paltog kat iso nga nakita da nga adati tama na da ito'y kwa adati tama na ito'y biktima nga adamot ti nakakita nga witness nga da ito'y suspect at iso na ti nagaramid. So bale dito suspect matlaing iti talaga ng rugi ami iti dati handa pa ng kinaawatan sir. Ano matkindi nga maibaga nga iso na ti nagprovoke mabalin mat nga daytoy victim ti nagprovoke kanya na. Ngem dati nga agam amudan digitoy apo hepe. Uwan dati nga agam amudan ta hanmat unay nga dayo jay balay almost agkaro badamat. Ano tama dati biktima apo hepe? Sigun ti investigation adati tama na jay banda nga tiyan nga may isang injury na jay tiyan. Misa lang sir. May isa lang. Na-identify tayo sir no ana iti klase nga paltog ti inusa dati suspect. Inga natata awan pa lang ti result na jay kwa antay pa nga may bagan no inyang klase ti paltog jay na usar. Pero allegedly ada jay na recover tayo nga basyo kat may sa basyo ti 45. So hang recovered di paltog sir. Han nga na recover jay paltog jay tao lang. Okay sir. Sir so ngam awan ti kas lang naka-lisensya nga paltog under tinagan deti suspect sir. Madama pa lang nga i-verify tayo dya Fed no adati record na daytoy suspect no license owner by so na ti firearms no han. Mabali maamon sir no ana ti pagsapulan na iti agpada nga suspect ken biktima. Daytoy victim tayo ket Seaman. Seaman daytoy suspect mat ket may sa farmer iti Batak. Nakaskitaan na gayan diti suspect apo hepe. EJ Sitio Kawayan Barangay Rayuray matlang. EJ matlang asideg ti nakabiro kanda kanya na. Ay so napanagdulin EJ. Oo na panagdulin. Inasaumot na gito'y pupulis di family nga may mayat kumakat kwa ag surrender ani suna uno kwa may ag surrender or sumuko isuna tapno kastakat sango na lang di kaso tapno haniso nang agdemlemang